Control dulu. Mau warna teh. Mari deh. Bayar tadi deh, eta. Labang. Damtangar ni ang tong ki kathara bangke nitum APHLC song mana bangke arona teng maju song lo lason do thase nomination paper ke jago hamre na lo hala da tulira mong hang abangke gari pen luchok lapan ang tong ki kathara APHLC lamjai sarpu phame pandut long le laso alam ki pen joksi पुलिस तुम बेर लो आजाद लो पुलिस तुम अपन obstruction on duty pusi pabonno seta mela ka thana ali jong se justice piji pulotang to hola tuliram rong hang abang ke model code of conduct hu kilut chok bang lage kopiar on pen lage model code of conduct jong si kepa break upon si jong si inside putang to lage tuliram rong hang si first jail jang na po lasni tu APHLC song na bang ke non sodak pen che song po ate ladak police tu bang ke BJP tum ke thana ling la pen administration bang ke totally fail lo je ame thang police aja kong bang ke chichini ne se BJP tum kapin khat thabaling se claim pulo lase lage totally directly BJP tum ka involve join se APHLC song ka chi song rat phan kisung men ka pa jog dia long kai ki karjap thip laso ka chi song ka pa bob ja phan voter list kang than long kapang than long le ja phan itum inglo so tum me thang right asakuri ka chelong the long ka chelong le ja phan se lage BJP tum la pen hala non tribal pen ke haidun BJP MSC tu makam lo la bangke lasi non la so putha bangke APHLC song banili tum arona teng pen non koda long seta me advocate ka do ko seta me thik lo lasi prabjin pen
Karbi Anglong Autonomous Council atum lapen District Administration Police atum sitame arona teng madam bulotang de release serak ni ate ladak long angtong te kupio ke chok chike India Constitution atem man ke klema potong chok chike doma la se police atum mekhang ma sitame India Constitution against damlo IPC against damlo lapen Karbi Anglong Autonomous Council kacari tum sitame Indian Constitution mang ke arkan petlo la si Constitution la so aron se karkan atum fansi jail bang ke dam nangji angtong ti kathara somne jail ki dam nangji kali lasini tuma bang ke laso arona tengben ingthirat pena ka chisong long na pa bobun tuman ke nitum asap ta ka phere awe lapen nitum arjap klukji lapen piniani laso injustice theklong si lada political party kaprek ben setame laso nak thasi karbilo charli asong me setame nang chitong no athema lake rat det setame thek prong lo de lake injustice aron kali police ke ne putang na aron teng mesin nabi matidi setame lake aron kali pin mesin ne turong lo hala aron kar kana fansi pejok tutlot lo setame aron men ke da matum pan kachisong aron teng ma se ke padu tuman si police tumang ne pon turong lo laka sam police tum kona aron pelo lake lasini tuma koison gela lo alang litum jong si nepji pulotang te kopi se ke klame chok chema labang ke klar dak pen rata pan police tum se ne pachini tek ni laben alang lipan abirudi ke klama tum se tamela klar dak pen pachini tek nang je kopi posiki nep no la hello alang lipan case number ke pabon alang lipan case number ke pabon non ma ke klar dak de lang sitame nilutum kachini tek pulotang te hala hamre no angtong ti kathar hala nomination ke filer ni hala dak nong tuliram rong hang hala sohut model code of conduct do boma hut tuliram long ha gari bang ke hamren office along DC office long luchok no sitame PHLC pen ke tur do na candidate angtong ti kathar nomination ni jogi pu da bang ke police kum palut long de la so puta se model code of conduct ke lake anutila phan sitame da ke CM avilo MP avilo MLA avilo lada ke kaduk ko tai sivet lo la power avilo dak la so hut ke kola so hut angtong ti kathar lamthe police tum han ka chedan je lage ko pia ron pen lo la so joine karjuo joine se pini la puan se police do malang lipan kiri la pen nek bon bor idet pusini tum kachini tengela hanno la pen la alang li angkong ti pan release le pulote nang tuma hin pe kopi ne ka chisong sodak nilutum ka song ma democratic ka teng pen peaceful pen ba nilutum choche junje pen setame angtong ti kathar phan ake chok che bang la ke paklang thek nang po la so ke chok che do potang ne paklang sarak nang po jong sa ke chok che ave pulotang te la police atum la pen la dak alang lipan police kapan ne blong ke involve atum ana phan bang ke nilutum setame sodak pen che song bon po la bang nilutum ke bang dia ni bang si than po nilutum non ma da bang ke la dak legela kam hala non ke police tum panep check lo ke la si kupi po se panep check ma bang nilutum an ta mangu prong lo la si la so arona teng nilutum da advocate chinep lo la si hala arona long ka chedani phan bang ke nilutum ta non mat ke la so sai se claim pon bom le ju balong ta hok pet alam thana re alang phan la hok pet ki chok si pe jongdun dak hai jongdun dak alang li ki chok chia pot jongdun dak pos nong ka chak on ilo ka chak on ilo bote alang li ke no kam claim det pulotang te lake chak sele duk poke rat tum ke chini bom po ake no kam claim det tum furdun pi bom lote lake expose la poke di chini bom po alang be adet poke BJP ke laso ka phere BJP rem derna neng hoi klub hina pusi alang li bangke non la ang tong aphan ke chedab dablu la pen la phan chota kali ne tuma leaders aphan non ang karlen dolang la si koman ne abang pu leaders phan jongsi la son ki pasung dokok la pen ki pathi ko pipine dokok pulotang te la ke ne tumke la bangke che song bek pulape la bangke la pen ahoka kang sai bangke dumpan be ji pusi kar biang long arat ta chini kan te hala nang litum mate la bithung along nang litum APHLC office nang ki prikilap ten nang litum case pilo ke di Pilo, FIR pilo ka tang te pilo. alang litum phan inut bak phan kinep do abe no nanta abe lake lo teng pulotang te plak vi plak bong vilak lo athe ni tum phan APHLC ni tum strong opposition ing tangkring mat ni tum phan sina nang tek bong po सम्मान देलो सीता पुलिस एक सेक्शन 47 2007 दिया सम पुलिस एक long pulo kadi section 1 long mata pulo पुलिस atum ke impartiality akam siklem nangji plak vi plak bong kali ke chok che command ma hala pansin ne nangji non hala so पुलिस एक ateng 2007 section 47 ateng bote ke char kanu lage lapen पुलिस atum da lo teng polote government abe dunlong lik lage chief justice NV Ramana ta puelo supreme court chief justice puelo lake nang tum pulis atum jongsi sarkar pen ari koposon lo kachihin mate tangka ki pawang je phan aron ria kamben ke claim abe ki dun pulo tangte laso pulis ke lake protection people lake mo BJP remdel te lafan ke hengka sampe bengluji pusi NV Ramana supreme court chief justice puelo lake aho kalam lo lake la hello puthot nilitum ladak
APHLC Asongjapu Angtong inti katharpan alang lipan pulis atun toda vapor alang lidak koda long wang bom unosi net check tulo tapi napi thana hadak manja thana si alang lipan pon lo pen nilitum hadak manja thana long tami nilitum dun lo je alang lipan kopia case ke pabon ma ko ana number ma case number ko an ma nitum card apeng ke chini dunje phan dun lo setami halada second usi itu mana hai dan tum arjulo lagi nitum akes kali lagi dah akes kali nitum chini ne api ni litum alang lipan da koda long wan bom un hota me ni litum DSP phanda nitum arjulo je ko an kopi kosona angdengan ma dan kopi posi ke arrest ma lahai lam da arjulo ola bangeni chini lo hada thana long sedolo mona tum thana long arjulo se thana long da arjupo nitum chini ne kuta arjupo nitum chini ne kulo ambasi nili tum kado wi kiri chonpro lo amasi aku non bangen non arju thulong lo penitum thayam chini lo je da koda long sidulo asi koda long kulote ada alang li phan kes ke pa bon lo an ke ong di ko pipia kes sar pa bon ne kes ke ong suli price son foxina ke ba kes ke pa bon oh ko pipia ke ba section ne lasi monili nang li tum phanang nang kidet po sendet po Angtong inti alang li nilitum APHLC long spokesman lo pen khe long ria phan aparman kache song karjap thip abang tu alang li no lapen det long ri charai kom thip nang ji jasse met la kiche so tum amen in than et nang ji ku kache song pen jongsi lapu son case asona sona ka pabon lapen la longri det rai kom thip nangi pukaning ji jongsi lapo an jongsi muni pha adukang hoi pulote lake karbiang long puta kali lu nongke ante nangli tum non ka chini pon ateng pulote komara bang phusi alang li phat kes ki pil apu sonang li tum chini pon doi glama nilitum komada bang krusi la so kes ki pa bon ma ki pilma la bang ni tum non klar dak long lela non ilom so ben tum klar dak alam thelong po tatami ni tum chini lo la kes ke pa bon do pik la pen la ke chini dam lo je angtong inti komalo itu tum ke chini nei bang ke angtong inti ke APHLC spokesman kali madi aposi la APHLC to phan ke la det khelong ri ke charai kom kaduk tawe ilitum la sona songjapo asongjapi phan ke la tum ke